chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna paykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Kunan riki 16 diciembre killa 16 diciembre killapi tarikullachkanchik horanchikpas 8:06 de la noche. Hinaq wawqillaykuna paykuna kaykuna riki willakuykuna kunan tutapaq, pero punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki rimakuykulla llapachallaykichikpaq. Imaynatay kaynallataq rikullachkankichik, kusisqachu llakisqachu ña Navidad qawanchikpiña, chayñataq riki diferentes actividades llaqtanchikkunapi apakuchkanña kay semanakunata. Kunan hinataqa ya vísperas ña kachkasunchik, vísperas navideñas mallay mama. Punchawpa ripukuchka purawllaman kay wata mana musyayllata ripuchakunqa. Bien, chaynaqa yuyachikuylla, yuyachikuylla yakuchata aysakuchapi huñuchakuykuychik kay qayna punchawmanta rikaw, qayna punchawmanta kachkan corte de agua kay Ayacucho llaqtapi. Y kunan paqarin mincharaq jueveskama, juevesta kanqa corte general, kunanqa por zonas riki. Entonces solamente yakuchata aysakucha wischakuykunchik por emergencia wawqillaykuna pallaykuna, manam tukuy punchaw tukuy tutachu semanantinchu, sino por horas, horas, más que nada tarde lawman, temprano hasta las 10 hinakama kanqa o hasta 12 kama o a veces hasta las 3 kama, chaymanta tardeman cortaykamunqa, chaymantaqa riki kutiriykamuchkanqa yaku, mejor wisichakuykusunchik riki aysakuchapi. Mari mari wawqillaykuna panichallaykuna chaynallataq riki kay Huamangapi imam pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna. Mallay mama policía intervinikun fiscaliapiwan kay Cámara de Comercio de Ayacuchota. Mallay mama. Ari kay Cámara de Comercio Ayacucho riki kay Huamanga llaqtapi tarikullan wawqichallay panichallay. Y chayman riki a veces yanapakun, ñuqapas achka kutitam utilizarqani kay Cámara Comerciota wawqillaykuna pallaykuna actividadkunata rurapakullaspa. Y chayta kunan interveniykurun kay autoridadninchikkuna, porque nin riki kay proceso electoral chay musuq Consejo Directivo Cámara Comercio chaypis karun riki sasachakuy, falta transparencia, falta ima ninkun chayta fraude, fraude ninku. Chayñataq nin hukllam karqa participación, huk lista única, y ninkutaq rikaw, como ha sido lista única, bueno, chay lista únicata ganachinku rikaw, pero chay conteo votos nisqantas kikinku purallaña ruwachakuykusqaku ninchu, mamallay mama. Hinatami cumplichaykuna aunque lista única kaptinpas, para asuntos de ley, mana chayqa manam allinqachu riki, siempre riki aunque lista única kaptinpas ya mano alzada lliwpa yachasqanta riki chay elección de Cámara de Comercio nisqantaqa rurana riki wawqillaykuna panichallaykuna. Para uyariykusunchik. Salga de ahí, salga de ahí. Salga de ahí. está la policía, ahí está la fiscalía. Estamos en etapa de votación. Ya hemos avanzado. Ya, la señora es personero, ingeniero, es personero. Ya, está bien, pero él no está votando. El señor no vota. Señor ingeniero, déjenos, déjenos. Bueno, chayna ma wawqillaykuna pallaykuna kay Cámara Comercio pipas pasakurullan wakin qhawaqkuna ninku riki kaypiqa kachkan fraude público kachun chay votacionkuna. Y chay nichka manam payqa votanchu, payqa mana miembrochu, payqa mana votananchu. Bueno, kachkanchiki estatuton kay Cámara Comerciopaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay estatutomi hinallami apakunan. Entonces chayman hina apakunqa hinaptinqa manam pipas maypas riki denunciakunawanqa wichichinmanchu chay eleccionta riki. Y elección mana estatutopi kaptinpas de acuerdo a lo que son ley de asociaciones. Kay Cámara Comercio yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi cambiakusunchik tarikullachkan riki kay Jirón San Martín nisqanpi riki. Y chaypitaq riki participanku siempre wawqillaykuna pallaykuna según su estatuto riki wawqichallay panchallay pikuna comerciantes y empresas afiliadas paykunan chay socio kay Cámara Comercio por algo dice comercio pues wawqillaykuna comercio y paykunamanta riki nombranku autoridadta riki autoridadta pay umallin riki paypa makinpi kay localninkupas kan local propio Cámara Comercio puntataqa auditoriollam karqa huk oficinantin chaymanta auditoriotaq primer pisopi ruwarunkuña segundo pisopipis kachkan y bueno incluso alquilakunku riki un localninta para algunos eventos entonces es, apoya pues apoya kay sector empresarial kay Cámara Comercio riki wawqillaykuna pallaykuna kay comerciantes empresarios nispaqa nichkanchik pequeños negocios corporaciones hatun empresakuna lliw participanman kay Cámara Comercio pero seguramente chay participanapaq riki padronakusqa kayta deben riki mana riki qunqaymanta rikuriykamunkichu yo también soy comerciante por lo tanto votachiwaychik no creo sino kan riki chay padrón riki chayman hina riki participanku wakiqkunaqa riki padronakuruspa quizás dejarqarinkupas riki. Por ejemplo, actual consejo directivo Raúl Barrientos, chayntaq Pastor Pérez, Alejandro Mancillo paykuna riki umallichkarqaku kay 2024-25 iskay wataña apaykunku 24 y 25 kunan wata tukun 26 27 paq riki justamente karqa elección wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay elección perik sasachakuy karun chay observación karun única lista sacasqa única listapiqa ya de hecho gananqañami mana única lista kachkaspaqa manam perderunqaqa algo kanmantaqma perderunmantaqma mana miembrokuna munaptinqa riki pero es raro es raro porque a veces quizá mana huk listakunata presentankuchu simplemente riki sasa chayqa mana tiempopaq chayqa nispanku mejor mana presentakunkuchu riki presentanku chaylla dirigiykuchun nispa dejaykunku chaynapi chay únicas listaskuna kan. Única lista kaptinqa pimanñama votanki ari voto blanco voto viciado ganarunmanmi viciado ima viciado yanqa marcaparunki riki viciado blancoñataqmi hinallata riki naykunki churaykunki chay voto secreto kaptinqa riki. Entonces empresas y comercios afiliados nin riki incluso en tema de comercio ya mercado kaqkuna tiendakuna restauranteyuqkuna construcción por ejemplo empresas constructoras servicios diferentes servicios hukkuna servicios incluso personas naturales pues kanmanchik Porque servicios da a veces huk ingeniero, huk abogado, huk consultoría rikaw. Consultoría o ingenieros Pedro Perico Pérez. Abogado Pedro Perico Pérez, consultor jurídico. Puede estar afiliado también, pues no, si, si permite servicios, ¿no? A empresas profesionales, líderes, ¿no? Y lliwta huñunan kay Cámara de Comercio riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan intervinieron riki justamente fiscalía y policía. Policía fiscalía manchik quejakurqaku, ¿no? Fiscalía ñataq policiata minkakuykuspa chayarunku rikaw, policía pues kay lawchallanpi kachkan, par de cuadras nomás. Prácticamente dos cuadritas pues. Y chay pasakurun kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna. Mari, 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 mari. Chaynallataq wak Valle el Tambo, wak Tía María, Arquipapi, paykuna kunan protestata ruwaykuchkanku iskay punchaw paro de 48 horas nisqanta ruwaykullachkanku hinaspa kay Panamericano Sur nisqantapas harkaykullanku mayna chay carro pilanariakurun aw si kay iskay trailerkuna kay Nazcapi chocaruptillanpas maqtach carrokuna sayakurqa astawan paropiqa rikaw. Nichkanku yaqa 200 chay Valle el Tambo nisqanpi chay tarpukuqkuna chaypin tarpunku arrozta kay machu machu zapallukunata chay cebollakuna chay puka cebolla chay qillu cebolla chay machusukuna hamukun wakmanta chaymanta imatawanmi chaykunata tarpunku masta nin claro wakunata wakiqkunatas tarpuchkankuchik como caña de azúcar porque costa lawpiqa kay yaku patanpi pampakuna kakun chay canalta ruwaykuspanku chay chakrata tarpunku Valle del Tambo chayna kan wawqillaykuna paykuna wayqunpi riki mayu patanpi. Pero ima pasakuchkan kay mayu patan lawpi mayu patanpi nisunchik kay alto urqupiya chaynapata nisunchik alto urqupi ñawin lawpi kay empresa riki minera Tía María nisqan chay kachkan chay riki unayña rikaw unayña desde este Toledo mantaraqchu no sé ima fecha mantaraq hamuchkan chay empresa hikutakuchkan riki chay mina hurquypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam mana munankuchu chay llaqtayuqkuna porque hachachanqa mayuykuta chaywan tarpunaykuta nispam riki. Y chayqa chiqapya wawqillaykuna pallaykuna chiqapmi riki. Porque pay chay incluso hachachamuchkankuña ña riki trabajokunata ruwamuchkankuña chay hachachamuchkanku riki chaytami nirqa incluso chay empresa y kunankama mana ruwanchu. Tubutam desde lamar quchamanta churarusunchik chay mayu purinan patanta nin rikaw. Hinaptinmi chayninta chay hacha yaku chay mina yaku purikunqa hasta lamar quchakama nispam incluso chay mana chay Valle del Tambopi kaq runakuna munakachaptin chayna proyectokunatas presentarqaku. Hinaptinmi kay yakuykichikñataq chuyachalla imam kaqchalla purichakunqa hacha incluso kay nisitanku yakuta kay minapi chaypas hamunqa desde lamar quchamantam chay yaku huknin waqtan tubunta huknin waqta tubuntañataq kutinqa nispakunam incluso presentaron pero chaypas mana kunankama wawqillaykuna pallaykuna mana este rurayman churakusqachu mana pero chay empresa riki como ña estadoman pagachkanña ña riki chay minamanta hurquytaña munachkan disimulado ña gobiernokunata paga pagarispa riki yaykucharon riki y manaraq si bien cierto ruwamuchkankuraqchu pero ña llamkayqa qallaykunña riki. Incluso chay mina chay hanankunapis kan riki kayna campokuna chay wakiqpaq uywachanku kan cabrachanku turuchanku chaychakunatas hatinku hinaptinsi chay Valle Tamboq uraniqmanta wichqakuykun hinaptinsi manaña ni pasipis kanñachu hanay lawkunaman. Chaykunapas kachkarqa problema. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kay agricultores yaqa 200 paykuna chay bloqueo nisqanta ruraykunku kay Panamericana Sur nisqanta kay sector Ventillata. Chaysi kay Arequipamanta wak Moqueguaman, principalmente Moquegua, Tacna, chay Puno y chaynallataq kay Chileman riqkuna riki sasachakuypi kachkan, mana puriyta atichkankuchu. Y chay campesinokuna incluso olla comunta ruwachkanku riki chaypi yanukuspanku, mikuspanku, harkachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq tantollay tanto puriqkuna, turistakuna, pasajerokuna riki sasachakuypi tarikullachkanku. Y chaynata nichkanku, anunciachkanku, o sea, willakuchkanku kunan paro preventivo 48 horas. 2026 piqa marzopim qallakuykusaqku paro indefinido mana gobierno kasuptinqa nichkanku chay Tía María ama richunchu. Chaymiki chay rimay rikurimun aw agro sí, mina no nispa nichkanku. Entonces, marzo killapi mana kunan kasuaptinkuqa qallakuykusaqku movilización paro indefinido nispari chayqa karañam puntakunatapas wawqillaykuna karañam chay paros indefinido. Tinmi policía rispa kichamurqa, problema sapa llaqtapim bloqueo kakurqa, enfrentamiento kakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan riki kay Jeri, kay violinista Jeri, inquilino de Palacio, payta ejecutachkanku, icha payqa sapaq runamiki, manamiki Boluarteñachu, icha payqa riki qhawaykullawaswanchik nispa riki, pero seguramente mana kaykunata qhawarinqachu porque ña ninchikña chay violinista es imam es una máscara, nin, máscara, mana ni titiripaschu, sino es una máscara, es una ilusión, es una holograma del Congreso del Fujimorismo, nispa nin César Hildebrand riki. Entonces ahí está, wawqillaykuna pallaykuna chay minata harkayta munachkanku hayk'apimantara chay sachaku hamuchka desde el año 2009, a ver, hayka watañataq 2009 hasta 2019, hasta 2029, son 20, como 14 años, wawqillaykuna pallaykuna. 14, no más, ya 15, 16 años. 16 años. 16 wataña wawqillaykuna pallaykuna, incluso chaypi, chay paropi, chay watapi karqa qanchis wañuy wawqillaykuna pallaykuna. Porque chaqay nichkanku chaypi tarpunku papata, kawsaykunata, tukuyta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y chay mina trabajayta qallaykunqa hinaptinqa chay Valle Tambo kaq riki lliw dejananku riki munay mana munay llamkakuyninkuta. Incluso chay minayuq nirqa hukpi rabiaspa, pasaron una unay wataña riki, ima nirqataq? Bueno, haykataq valen chay trabajoykichik, chay trabajoykichikta pagasaykichik nispa riki. Y kaypi chay minayuqkuna nirqa riki, ya pagaytaqa pagaruwankikuchiki chaninninta huk kutita wicha sapa killachu mana huk kutillata pagaykunqa riki, hinaspa chaypi dejarunqa. Chay pagaykuspa ya chaywan ripuychik maymanpas chaypi trabajapakamuychik nispa, wakiqnikichikñataq kay minapi llamkapakuwayku nispa chaynata chay minero rabianpi nirqa riki. Haykataq valen chay allpaykichik, chay trabajoykichik, chayta riki ya kunan tasaykuwaychik, pagaykusaykichik. Huk kutillachu pagaykunqa riki, hayka waranqa kaspapas, hinaspaqa chaymantaqa mana watan watanchu, porque chay chakraqa ruruchkan watan watan, chayqa riki ganachichkan riki watan watan wawqillaykuna panichallaykuna. Incluso kaymanta riki, hay congresistas, algunos congresistas wawqillaykuna pallaykuna sayapakuchkanku riki, kay sectorman wakiqkunataq nichkankutaq riki imatam harkakunku nispataq riki. Chaynata riki kay Lima suyuman rispa wawqillaykuna panichallaykuna kay La Victoria nisqanpi riki, La Victoria chaypis riki huk depósito riki en realidad depósito clandestino riki, hukaqninpa riki kan campon y chaypi riki imatapas riki chay guardapakunku riki. Y chayñataq riki taller de mecánica chaysi riki kunan tarde rupakuykurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay distrito La Victoria nisqanpi chaymansi riki pusaq unidades de bomberos nisqan pawarisqa waqay alto pisopak wasi rupakuchkan riki. Chay rupakuynin chay qusniyninsi kaylaw waklaw riki qusniykarachin riki wawqillaykuna pallaykuna incluso nichkarqaku categoría 2 wakiqkunaqa chay cercapi kaqkunaqa hasta llapa imachankunapas ayqichiytas qallarisqaku manchakuymanta riki hayparamuwasunchik hinaspaqa ruparapuwasunchik mercaderianchikta claro haykapas chaninchik chay mercaderiakuna riki. Chayñataq riki kaypi siempre chay vecinokuna kunanqa redes socialesman churaykamullanku riki chay qusniriyta incluso videokunata riki wawqillaykuna pallaykuna incluso karuniqkunamantaraqsi qhawakun qusni nichkarqaku riki. Y chaymanta vecinon wasikunaman chay edificiokunamanta wakiqkunataqsi chay vecinokuna chay qusniykuptin riki qunchiykarachin riki sinqankuta ñawinkuta hinaptinsi riki llapa ventananta punkunta chayñataq chay cortinayuqkunaqa chaykunata lliw chaykunawan lliw tapanakuyta qallarisqaku ninkutaq riki, claro ama chay qusni qunchiykunanpaq riki chayta ruranku. Nichkarqakutaq manachun kayta amacharunqaku apurawan hinaptinqa vecinon wasikunaman chayarunqa porque chaypi kakun puro almacén ari kay La Victoria nisqan puro negocio wawqillaykuna pallaykuna. Puntataqa chay cercanpi kachkan famoso Parada, famoso Parada de Lima, hatun negocio kunankama hinallaraq chay existichkan pero hanay uraymiki calle lliw mirakurun hina chay La Victoria nisqanpitaqmi kachkan chay pacha ruwanankupaq rikaw chay callikuna kachkan principal pacha ruwana mayqinmi chay pacha ruwana famoso Gamarra pues wawqi maypi tarikuchkan Victoriapimi famoso Gamarrita. Ya ves wawqillaykuna pallaykuna Lima Gamarra Gamarrita. Chayñataq riki nin kay Oscar Jeri kay violinista Jeripa familianpas kakun aw subgerente de riesgo desastre de la Municipalidad de La Victoria pay riki nin ari kay nina rawrayqa riki manam kay ñuqaykupa autorizasqaykupichu sino es un almacén clandestino. Como clandestino mana kanchu kay sistema anti incendios chaykuna riki mana kanchu chaypi chay extintores. Yachasqanchik hinataq kay negociopaqa kanan chay extintores anti incendios chaykuna riki. Y chayñata nichkan ari este vecinunchikkunata vecinunchikkunata wakiq municipiokunata mañachkaniku apoyaykamachunkuya riki yakuwan cisternankuwan nispa riki aw. Claro, chay cercankunapi kachkan riki achka municipiokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chaynallataq chaynallataq mamallay mama kay Icamanta riki Congresistatawan viceministro viviendata qaryaramunku wawqillaykuna pallaykuna llapa iqueño. Chaymansi risqa riki kay congresista José Marticorena, chaynataq viceministro de vivienda Cristian Barrantes, paykunatas riki chay abucheo ninku riki, chay silbaspa qaparispa bullaspa chaynata qaryaramunmanku karqa. Paykunas participasqaku kay mesa de trabajo nisqanpi llaqta runawan. Paykuna nichkanku chay OTAS nisqan chay oficina anchurikuchun kay Icamanta, porque chaymi rabiachiwachkanku nispa riki wawqillaykuna. Imataq chay OTASqa? OTAS riki chaypi administran yakuta nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysiki chaypi llaqta runa vecinokuna reclamakuchkanku, yakutam chayachimuwanku tawa horalla sapa punchaw, manapas wisiyta atiykuchkaptiyku o maypas illarunaykukama yakuqa chayaramun, chaymantaqa cortakaramun y mana yakuyuq kaniku nispa riki. Chay ripuchun huk lawman. Pagachiwankuraqtaq nin rikaw, pagachiwankuraqtaq sapa killa 50, 60 soles pagachkaniku, chaqay recibuyku ni recibunkutapas. Pero sapa punchaw chay huk ratuchalla yaku hamuykusqanmanta nispa rikaw, chay problema karqa chaysi riki mañasqaku hamuchun ministro de vivienda. Hinaspa kaykunata qhawarichun nispa nirqaku. Hinaspa chay OTAS, chay administradorta rikaw, chay administración de OTAS nisqanta nirqaku retirakuchun, wichqachun nispa rikaw. Pero mana ministro vivienda rinchu rikaw, kay actual ministro de vivienda Wilder Cifuentes. Astawanqa viceministronta mandaykusqa kay ministro rikaw. Y viceministrowanqa imatama peonninwan imatama rimanqaku, y peonqa riki mana munakachaq hina karqa, mana este parlarisaqkuraq, allintam ruwachkan, chaynata ni astawan wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa piñarukun, hinaspas qaryaramusqaku riki wawqichallay panichallay, y mana ni diálogo nisqanpas kanchu. Incluso niykaramunku, no hay acuerdo aquí, no hay acuerdo, imatan kay viceministrowan ruwasunchik. Porque viceministro nirqa chayraqmi balance kanqa kay febrero, marzo, chaypi qhawarisunchik allin kasqan, mana allin kasqan. O sea, kay llaqta runa mañakurqa solamente yakuta. Yaku horanpi más achka hora richun, ama ya huk iskay horachallaqa, 4 horas, muy poco. Uraylawninpi kaq chiki beneficiakun masta, quizás 5 horas hina chayachaykun rikaw, wakiq law hanay lawmanqa riki apenas 4 horamantaqa o menosllamanta cortakuchkanña rikaw. Entonces paykuna chayllata mañakurqaku riki wawqillaykuna paykuna, hinaptin como mana cumplinchu, hinaptin mejor chayna kasupiqa wichqakuchun kay administración nispa riki nirqaku rikaw. Mientras chay viceministroña nirqa evaluasaqkuraq, analiza kanqanam balance, funcionasqan mana funcionasqan, chayman hinaña chiki imatapas rurasun nispa riki wawqillaykuna. Incluso chayta riki Municipalidad Provincial de Nazca paykunas chayta umallisqa y paykunapa riki llaqtapa mañakuyninta, porque municipiotapas hikutachkankutaq riki como representante del pueblo, chay riki chay solución nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chaypitaq riki kachkarqa representante del Ministerio de Vivienda, viceministro, chayñataq riki SUNAS, OTAS, paykunapas dirigentes vecinales, autoridades, autoridades ediles, porque como es municipio provincial, distritunkunapas beneficiaron riki chaypi tarikullachkarqaku. Incluso nin riki kay empresa prestadora de servicios Emapavicsa, chay nichkan riki chay riki encargakun kay yakumanta wawqillaykuna panichallaykuna. Pero mana chay administración anchurikunanta riki munachkankuchu, nichkan riki yakupaq recibuyku kachkan, hasta 48, 50, 50, 60, hasta tenemos recibo. Hinaspa riki chay ministrota, viceministrota, congresistata qaryaramunku, traidor llaqta qipanchaq runam kanki. Congresista Jorge Marticorena, peor wawqillaykuna pallaykuna, chiqnisqa rikurirun rikaw, traidor, lárgate, tukuyta ninku rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynam llaqtanchikkunapi kay autoridadkunata chaskichkanku, pero kikinku ganakurunku chay llaqtapa chiqnichikuyninta kay rurayninkuwan wawqillaykuna pallaykuna. Runaqa manañam congresistapi creenñachu, ministrokunapi, ni kay gobiernopi, riki, nitaq autoridadkunapi. Pero wakiq runakunaqa hawkataqma kuyasqa purichakunku, riki, pero kay autoridades del gobierno chaytaqa manam ancha munakachankuchu, riki, wawqillaykuna pallaykuna, kikinkum chay tituluta ganakuykullanku, riki, chay mana allin rurayninkuwan, chaymi imachapas nadachalla tanqaykun qarqumunankupaq, riki. Alayrichallañam llaqta runapas kachkan, riki, wawqillaykuna panichallaykuna marimari riki marimari kay programallanchikpi. Chaynataq kay elecciones 2026 chaymanta rimarispa qayna punchaw Acción Popularmanta anchata rimarirqanchik kunan riki rimachaykusun nadallataña porque huk willakuykuna rikurimuchkan kay tayta candidato Acción Popular paymi riki ruegapakuchkan amaya este chay amaya kay eleccionmanta anchurachiwaykuchu chay resolucionnikichikta anulachaykuchik solucionachaykusunchikyá nispa chayraq kay personero legal de Acción Popular Fernando Arias Estella ruegapakuchkan porque incluso kay candidatonmanta qallaykuspa wakiqkunaqa riki denunciasunmi chay miembros jurado nacional de elecciones denunciasunchik denunciasunmi llapankuta unpentintam denunciasunchik denuncia constitucional ruwasunchik justo denuncia constitucional ruwayku tribunalmanmi denunciasunchik nispa riki carcelmanmi llapan chay miembrokunata jurado nacional de elecciones kaqta apaykachisun nispakuna amenazarqaku riki y kunan chayta riki kunan kay personero legal riki ruegapakuchkan pero ichaqa mañachakuchkan riki kay tayta jurado nacional de elecciones pampachaykullawaykuya chaynatachiki rimarullaniku rabiaykupi pero chay resolucionnikichikta anulachaykuychik kay elecciones primarias nisqanta y ñuqayku ruwachaykusaqku solucionaykusaqku kachkanraq plazo nispa riki ruegapakuchkanku wawqillaykuna panichallaykuna pero jurado nacional de elecciones niykurun ya no hay no hay no hay incluso apurakuspanku wawqillaykuna pallaykuna ña jurado nacional de elecciones niykaramunña ña publicasqaña kachkan diferentes redes sociales nisqanpi ya jurado nacional de elecciones ñam riki chay elecciones primariasta llapachankupata ña chiqapchaykunña listas ganadores nisqankunata nispa publicaykaramunku justo kaykunamanta rika escapanankupaq rika wawqillaykuna panichallaykuna chaynata nichkan rika justo chaynata redes socialeskunapi puririchkan kay Facebook, TikTok, chay Instagram chaykunapi rika Jurado Nacional de Elecciones ya presentó a los ganadores de elecciones primarias nispakuna rika imapaq kaywan riki kay reclamonkuta upallachinanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna upallachisun nispa riki chayna nichkanku rika pero ya wakiqkunaqa wakiq acción populistakunaqa nichkankuñataqsa bueno plan B, plan A manaña riki funcionanqañachu gracias a Vitocho Víctor García Belaunde paymi chay dirigente kasqa riki imatay chay ruwarunpas sumaqtamiki naykum kara confiaykurqataqchik llamkaq masinkuna pero chayta ruwanakurunku rikaw ahora tienen plan B paykuna nichkan vamos a tener plan B tipo fujimorismo huk partidokunawanña risunchik nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna incluso ñas riki wakiq acción populistakuna invitasqaña kachkan huknin partido qayachkan hamukuy ñuqanchikwan ñuqawanña riy ñuqaykuwanña riy nispa huknin partidopas hamuy ñuqaykuwanña riy nispas qayachkankuña riki riki allinmi allinmi chaynataña risunchik nispa si bien cierto mana kay 2026 pi participanqakuñachu pero mana Acción Popularqa chinkanqachu mana chinkanqachu hamuq eleccionpi normal participanmanku incluso kay elecciones regionales municipales nisqanpipas normal participanqaku kay elecciones generales nisqallanpi mana atinqakuchu kikinkupa huchankupi riki wawqillaykuna pallaykuna kaywan ima niswantaq ari claro chay wakiq partidokuna necesitachkan miembrokunata mana miembroyuq kanku qayakuchkanku rikaw pero imataq pasakurunqa chiqap chay pasakuptinqa congresoman yaykurunqaku hinaspami rakichakuruspanku bancadankuta rikaw bancada A, B chaytaña kichakuykunqaku hinaspaqa ya sapaq llamkachakunqaku ya con no como partido Acción Popular nada sino huk sutichawan rikaw hinaspa bueno imata ruwanqakupas a mí no me parece bien más yanqachiki chay huk partidokuna qayakunku Acción Populistakunata mana miembronku kaptinchik kay allin runa kay riqsisqa runa qayaykusunchik pay ganachiwasunchik Vamos a votos de acción populistata partidunchikman nispakunataq chiki aw. Claro, paykunapa riki chay votoraykutaq chiki qayakuchkanku riki huk nakunata riki huk partidokunapi kay acción populistakunata riki aw. Mas rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna, bueno, kay eleccionesmanta tukusunchik kunañataq riki kay parte riki aw noticias nacionales nisqanmanta rimarisunchik. Kunan riki kay tayta Jeri kay huk rimayta chinkachiyta munachkan riki aw. Huk delito de revelación de información kunan chaywan prohibimuyta munachkan kunanqa kay leyta publicaramunqaku hinaptinqa manaña chay delincuentekunamanta rimasunñachu. Chay kanqa un delito de revelación de información nisqanña. Imapaq paykuna kay allinchata qiwimunku, pero en realidadqa mana chaynachu kaypi chiqapchasunchik riki imam kaqta riki aw. Paykuna ima cuentuwan kay delitota rikurichimuyta munachkanku, ama chay delitunkuta chay corruptokunapata yachananchikpaq. A veces fiscal kachaykun chay delincuentekunata hinaptin publicaykamunchik riki aw. Chay suwata kachaykun, chay delincuenteta kachaykun fiscal aw. Hinaptin ya kaypi ña Asociación Nacional de Periodistas ña riki kay iniciativa legislativata qhawarichkanña hinaspan ña contrapi rimarimuchkan. Wawqillaykuna pallaykuna ñuqamantaqa kay huchallikuq o huchapakuq runakuna chay corrupto runakuna, suwa runakuna kay atiypi kachkaspa, o sea mana atiypi kaspallachu, sino porque kay corrupcionqa riki claro, más que nada con los funcionarios rikaw, pero chay delincuentekunaqa riki kanmi delincuentes saco y corbata, delincuentes en municipios, trabajadores municipios o de gobierno regional y delincuentes comunes rikaw, llaqtanchikpi chay suwakuna rikaw, asaltantekuna. Entonces, kaywan riki niwachkanchik ama paykunamanta masta rimananchikpaq, pakayta munachkanku riki chay huchankuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kayta publicanqaku porque chaqaya kay ultimopi kay mama Delia Espinosapa abogado riki publicaykaramun riki paykunam paykunam chay mama Delia Espinosapa contranpi publica votaqkuna y paykunam chay huchayuqkuna investigasqa kachkanku nispa rikaw. Entonces hachachasqa kachkan. Entonces chayna hachankumanta ama rimanapaq prohibimuyta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Prohibimuyta munachkanku. Entonces prohibiramunqa hinaptinqa manaña corruptokunamanta rimasunchikñachu. Anki yachaspapas manaña atisunñachu rima. Wakiq corruptokuna kusisqa kachkanku rikaw. Wakiq chayllaraq corrupcionman yaykuqkunapas allinmi chayta publicaykaramun hinaptinqa de frentetañam huchallikusqa hinaptinqa manaña pipas yachaspapas manaña contraypi rimanqañachu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna paykunapas kusisqa kachkanku. Porque mana yachasunñachu rikaw. Qamkuna mana yachankichik, a veces ñuqayku riki kay periodista o desde el periodismo chay willakuykuna taqwichakuykuniku willamuykiku rikaw. Manaña kay internetpi kay plataformakunapi manaña paykunamanta rimay kanqañachu porque es delito de revelación de información nisqanwan pakayta munachkanku. Y ñuqamantaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay huchallikuq runakunaqa sutinchasqa kayta deben, riqsisqa kayta deben, lliwchapa riqsisqan kayta deben wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa sutin riki sanción moral, sanción moral, chaynapi riki hasta colegiopipas yachachiwan yachachiwarqa riki ya paymi mana cumplichkanchu trabajonta, por lo tanto ya kay periódico moralpim riki laqaykurusunchik ya tal persona mana cumplichkanchu. Es una sanción moral, pues, Qawarinqaku lliw almamasikunapas o pipa riki naspaq ninqa hasta asociacionpipa riki a ver a todos los morosos mana pagaqkunata publicaykurusunchik. Es una sanción moral. Entonces necesario chay sanción moral riki kayta rin riki wawqillaykuna panchallaykuna. Pero kunan kaywanqa mana chaymanta rimananchikta munanqakuñachu riki, pakanqakuña, pakanakunqaku chay huchankuta. Ten corruptokuna kachkanqa muyuriqninchikpi, aunque preso yaykuchkanqaku, lluqsimuchkanqaku, manaña chay huchankumanta rimananchikta dejawasunñachu. Ni qamkuna manaña yachankichikñachu, hinaspaqa paykuna imataña ruwaptinpas manaña yachasunñachu, así yachachkaspapas mana rimasunñachu, por lo tanto mana ruwasqanku hinaña rikurirunqa, porque chaynatan rimayninkupi nirqaku riki, oh, periodistakunam riki kay corrupciontaqa rikurichimun nispa rimaypas karqa riki. Manam periodistachu chay corrupciontaqa rikurichimun, chay corrupciontaqa periodistaqa simplemente chiqapchayllam chiqapchaykamun, publicayllam publicaykaramun. Corruptoqa chay runam, chay mana allin runam chay corrupto runaqa, wawqillaykuna palaykuna, huchayuq runaqa, chay suwa, delincuente, asaltante, chay sueldon quitaq, no sé, ima sutiyuqkunachik kakunpas, paykuna kikinku rurachkanku sunqunkuman hina riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces kay congreso total wawqillaykuna palaykuna, incluso chayta niykurun, tayta Jeri qamña chaywan encargakuruy nispa riki, chaynapi ima pasakunqa, Jeri riki como presidente del congreso salvanqa congresista masinkunata riki, porque kikin José Jeripas riki denunciasqan kachkan corrupto kasqanmanta. Entonces chaykunatapas manaña rimay kanqallachu. Hinaptin wakiq chay corruptokuna ima cuentowan kaymanta defendikunqaku, manam ñuqaykuchu chaytaqa publicarqani, kunan riki kay congreso a veces publicaykarami, hinaptin congresistas kayna wakna nispa nichkanchik riki, kaywanqa paykuna limpiakurunqaku riki. José Jeremik chaytaqa publicamurqa, ma ñuqaykuchu ya, así que ñuqaykuqa mana rimayniyuq kaniku nispa ninankupaq ya, son estrategias políticas pichaykuna wawqillaykuna paykuna, pero me parece mal ñuqamantaqa paqway wawqillaykuna paykuna, mana chaynakunaqa kananchu rikaw. Chayñataq riki chaynallataq cusqueños, cusqueñokuna riki rechazaykusqaku kay José Jerita, kunanqa Arequipataña rinqa, Arequipamantachus Punuman rinqa, José Jeremin nin riki kay violinista de Palacio, llaqtan llaqtanmi puririmusaq llapa llaqtamanta imatapas yachastin nispa rikaw Cuscoman chayaykun. Si bien cierto chaskinku riki wakiqkunaqa kusiywan, pero wakiqkunaqa riki rechazasqaku wawqillaykuna, panichallaykuna, wakiqninku riki imatam hamun kayman chay mana allin rurayninta qhipikiykuspa Lima Callao suficiente chay llapa runa engañananpaq, hinaspachu kunan kaymanraq hamun nispa riki wawqillaykuna, panchallaykuna rimarillanku kay cusqueñokuna. A ver, qhawachaykusunchik hasta imaynatas chay qharyasqaku. Wakiq incluso sayapakurqaku seguramente aparqa riki kay tayta Jeri, ima ninkum chayta portátil ninku riki, chay portátilninta riki aparqa y paykunaqa Jeri, es nuestro presidente nispakunachu favorninpi qaparichkarqaku, pero wakiqkuna riki ganarullan riki chay rimachaqtapas. Uyarisunchik. ¡Presidente! A cargo de los coroneles. Por favor, presidente. Escapakun presidente. Llapa runa chawpinta pasaruspan escapakun presidenteqa. Kunan Arequipaman chayanqa, Arequipapiña kanqa, chaymanta Punukama richka, Punupi puniñukuna nichka ama chayamuchunchu. Jeritaqa avionnintapas kañaykusaqkum nichkanku puniñukunaqa. Igual llapa kay natapas, llapa kay politicokunatapas, gracias a los puneños chaqay pillis buterpas wañurun politicapi. Wañurun, qhariyarunku, kikillan lluqsikurun. Ya, igual, a ver, por qué pas nichkan, porque chay napas rika, risaqmi hasta motokunata, carrokunataraq regalan rika, como empresario rika, chay motota, carrota, centros pobladokuna apachimuchkaykichik nispa rika, pero paykuna resentido kachkanku, ¿por qué van? Porque Alcalde kaspa riki, alcalde de Lima kaspan wichqarurqa kay Plaza San Martinta, centro de Limata. Kay centro de Lima qariak prohibido nispa prohibirachirqa riki, chaymantam reciente kuchkan puniñukunaq chay Aliagapaq. Pero Aliaga rinqasá, riytaqa riki, haykapi chayanqa. Y chaynataq wakiq politicokunatapas hamuylla hamuruyaq nispa chay pillas botelpas risaqmi kutisaqmi maynam chay delincuentekunaqa chay Puno llaqtaytaqa hapikuykunqaqa unos cuantos nispa rimakachachkaspa chaqa sosegaron, sosegaron. Ay, más rimari wawqillaykuna panichallaykuna, más rimari riki kay programallanchikpi chayñata riki chaynallataq kay tayta Martín Vizcarra payta riki kay padrón electoralmanta hurquykullanku. Chaynataq mama Delia Espinosapas. Delia Espinosaqa mana watuchasqachu kachkan, hawka callepi kachkan, manam uchku wasipichu. Martín Vizcarra nisqa uchku wasipi tiyachkan, rikaw paytaqa riki chay gobernador regional kasqanmanta miki sentenciaykullanku rikaw. Chaypim chay qullqita riki malverrarqa nispa chaywan rikaw iskay proyectokuna o kimsa proyectokunachu kas chaymanta riki wawqillaykuna pachaykuna. Entonces, como carcelpi kachkan mana riki votaqa lluqsimunqachu. Pero caso Delia Espinosa yanqachiki paytaqa chay padrón electoralmanta hurqunku riki wawqillaykuna pachaykuna. Imaraykuya porque a veces kay redes sociales rikaw Delia Espinosa presidenta es presidencial nispakuna nichkanku. Claro, son simplemente sentimiento, pues, ¿no? Simplemente publicaciones. Entonces, ima nispaya kay padrón electoralmanta Delia Espinosata hurqurunku rikaw chayna chaynapi amaña kay política ima participanman nispachu paqwaychata riki eliminayta munachkanku. Martín Vizcarra nin imatañataq masta munankichik kay tantotachu chiqnillawankichik. Ñami uchku wasipin tiyakuchkaña, tiyakuchkaña, dejawaychikña. Imataraqtaq masta munankichik nin wawqillaykuna pallaykuna kay Martín Vizcarra. Pim kay padrón electoralmanta hurqurun es Jurado Nacional de Elecciones. Paykuna chaytaqa rurachkan rikaw. Fiscal de la Nación suspendisqallam kachkan, manam necesariochu chay padronmanta riki chay padrón electoralmanta hurqunan, mana kaytaqa RENIECchu rikaw. RENIECpiqa hinalla paykuna existisqan kanqa riki, solamente kay padrón electoral kay eleccionpaq rikaw sutinku mana rinqachu. Y chaywanqa kay mama Delia Espinosapa como ciudadana, aunque manañachik fiscalñachu, manañachik riki kay poder o Ministerio Público nisqanpi llamkapakunñachu, pero igual sigue siendo ciudadano wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay padrón electoral chuma chay inhabilitación nisqantaq cumplichinan manamiki. Chay inhabilitacionqa ama ña llamkapakunanpaq nisunchik ya como ministro, como funcionario o como cualquier como cualquier trabajador ama chaypi llamkapakunanpaqmi chay inhabilitacionqa manam kay padrón electoralmanta anchurichinankupaqchu. Bueno, kaynakunama kachkan kay resolución 744-2025 Jurado Nacional de Elecciones chaywanmi chayta ruraykullasqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq César Inostroza Pariachi paytapas ruraykullanku nin al expresidente extinto Consejo de Ministros Magistratura Guido Águila Grados, exministro de Salud Pilar Mazzetti, ex ministra del Ministerio de Salud Víctor Zamora, congresista Yesenia Ponce y Freddy Díaz, paykunatapas hurquykunkusa chay padrón electoralmanta. Wawqichallaykuna panichallaykuna. Más rimari, más rimari. Chaynata riki Colegio de Abogados. Bueno, Colegio de Abogados riki ichallapas creechkanray kay José Jeripe rikaw. Mañachkanku riki chay leyes pro crimen chaykunataya tayta Jeri chinkachaykachiy chayka, pero ña ninña kikin kay Jeri siminwan. Manam existinchu chay leyes pro crimen nispa, porque paypas votarqa riki chay leykuna aprobasqa autorizasqa kananpaq. Por lo tanto, ninña. Pero chayna nichkaptinpas Colegio de Abogados hinallasaraq hikutachkan rikaw. hinaspa nichkanku riki a través del Colegio de Abogados de Lima, kay criminalidad chaykuna riki llumpayta miraron, chay chinkananpaqya chay ley Procrimen nisqanta riki chinkachaykachiy nispa riki desde la decanatura Colegio de Abogados Lima Raúl Canelo nispa rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypitaq kachkantaq presidente de Asociación Nacional de Conductores y también otras instancias paykunapas yanapachkantaq riki kay a través del Colegio de Abogados de Lima chay documento presentasqanku validez-niyuq kananpaq rikaw. Pero ña ninña kay tayta Jeri manam chaytaqa aprobanikuchu mayqin mayqinkuna chay leyes procrimen chaytaqa maltam qamkuna entendichkankichik, más bien chayqa chay delincuencia combatinapaqmi chay leykunaqa manam favorninpaqchu nispakuna qiwinku paykuna. Chayntachik paykuna entendinku riki upata hinañachiki ñuqanchiktaqa hapikuykullawanchik riki wawqillaykuna panichallaykuna. Aw. Chayñataq riki chaynallataq kay Juan José Santibañez payriki kay mama Boluartepa brazon karqa riki hasta qarinmi nispakunaña nirqaku riki aw. Hinatin wawqillaykuna pallaykuna kunan riki fiscalía investigaciontaqa ruraykullachkan porque nichkanku riki aw ministro pay karqa pero manam chay trabajonta dejarqachu hinallam trabajarqa, sí, efectivamente ministro kachkarqa hinallaraqmi abogado kachkarqa presentachkarqan papelkunata chaykunataqa oportunamente incluso kay programapi rimarirqanchik. Pero ma como karqa ministro como atiypi kachkarqa hinaspa chay willakuykunata upallachirqaku mana kasurqakuchu incluso yanqam chayqa nispakuna nirqaku pero kaqayaw último 14 de diciembre kay hayninpa punchaw chay reportaje Cuarto Poder chaypi riki publicaykaramunku kay ministropa contranpi rikaw. Ministro kachkaspapas hinallaraqmi asesorachkarqa como ministro riki astawan atiyninman hina riki chay documentokunata ruraykurqa chay favor de sus de sus patrocinados rikaw. Y chaynapi rikaw hina favorecinakuy karqa rikaw todos en el poder pues, ¿no? Pero chaytaqa willakurqanchikña wawqillaykuna pallaykuna pero igual kaqaykunan riki ña fiscalía chayta chayra hapiykuruspan taqwichakuchkan nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari chayñata riki chaynallataq Congreso riki quykurun kay tayta Jeriman 60 punchawsi kay leykunata ruraykunan rikaw facultades ejecutivos en economía, inversión y tributos llaqtapa favorninpi nispa pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Jeri riki chay leykunata ruraykunqa atiysapakunapa chay hatun empresariokunapa favorninpaq amiguchankunapaq chay fujimorismopaq chay empresario paykunapa favorninpaq rikaw llaqtapa contrapaq porque kaypi rimachkan kay economía nisqanmanta pero kay temakunamanta economía, inversión y tributos. Natinqa chay tributokunata ñuqanchikman masta riki churaykamunqaku y chay tributokunata chay empresariokunamantaña salvaykunqaku rikaw menos paganankupaq o amañapas paganankupaq. En tema de inversión, bueno, chay tema de inversión ta qhawarina kachkanqa, pero seguramente amiguchankunaman riki mas chay inversionkuna ruwanankupaq favorecinakunqaku leykunawan, proyecto leykunawan, otaq riki chay contratos ley nisqankunawan, y chaynallataq riki chay más concesiones, más concesiones chaykunawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, manaña más concesionista munanchikñachu chay concesión rimay chinkanman wawqillaykuna pallaykuna, porque chay concesionaykunku allpata empresa minerami minerañataq chay allpata riki dueñakuykuspan apakun llapa munasqanta rikaw. Kay allpaqa estadopam, allpaqa lliw peruanopam, kikinkupa rimayninkupi chaqay kay comunidad campesina hawachallanpi posesionario ukunqariki estadopa, pero es parte del estado ñuqanchikkuna, manami kay estadoqa riki gobiernollachu wawqillaykuna pallaykuna, mana llaqta kaptinqa estadopas manataqmi existinmanchu riki. Entonces lliw pertenecewanchik wawqillaykuna pallaykuna, chaymi ñuqa nini riki kay empresas mineras pagananku riki, imaynam riki paykuna rantikun chay qurita, qullqita o chay minerales o litio nisqankunata aparuspanku, chaynaqa ñuqanchikmantapas rantiwananchik, rantiwaspanchik apananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay siempre nini, aunque sea sapa centavollatañapas pagawasunchik sapa kilomanta, hayka kilo, tonelada, toneladata qhipikuchkanku, qullqiqa kakunman suficiente wawqillaykuna pallaykuna, y kakuchkaswan país super desarrollado. Kunanqa lliw concesión, concesión llapa imanchikta apakuypi kakuchkan. Imaynanpitaq kay América Latina nisqanpi kachkan quri qullqi? Manaña wak Europa, chay Asia Menor chaykunapi manaña kanñachu. Imaynanpitaq? Porque según historia wawqillaykuna pallaykuna, según historia, incluso chay historia bíblica o historia universal chaykunapi qhawasunchik, hace milenios antes de Cristo, paykuna chay quri qullqita riqsiruspanku chaykunawan rantinakurqaku, hinaspa maskarqaku kuchun kuchun, hinaspami kay Europa lawmanta, África chay qanankunawan lliw tukurunkuña riki kay Asia Menor chaykunamanta wawqillaykuna, chay tukurunkuña. Lliw hurquparunku, aspiparunku, manaña kanñachu. Mientras kay ñuqanchik lawpiñataqmiki quri qullqiqa kakurqa puchu puchu. Inkakuna kachkarqa kay Perupi, kay famoso Tawantinsuyu nisqanpi. Chay tiempoqa acaso kay quri qullqita qhawarqaku kay rantinakunapaqchumi. Paykunaqa utilizarqaku chay trueque nisqanta, chay tupunakuyta riki wawqillaykuna pallaykuna. Imatapas tupullapaq riki, incluso abuelonchikkunapas utilizarqaraqmi tupunakuyta riki, tupunakuykuyku aycham tanto tupupaq, papapaq, papam tanto tupu kachipaq, saram tanto tupu aychapaq, chay tupun tupunlla riki wawqillaykuna pallaykuna tupunakuykuqku, chaypaqmi especial riki aysakuchakuna tupunakunankupaq riki kaq wawqillaykuna pallaykuna. Precionman hina tupunakuq. Mana necesariochu karqa, ari qullqipas karqama kaytaqa, pero mana ancha necesariochu kaq chay qullqikuna qhipikachay riki, masqa chay tupunakuy, mana qullqiyki kanchu tupunakuykunki chay chaynam chay inkakuna tiempopi karqa tupullawan riki wawqillaykuna pallaykuna rantinakuy. Y bueno, chay economía nisqanpiqa mana riki qullqi necesariachu karqa, qullqi sapan apu apuru, no, no, diferente karqa chay administración wawqillaykuna pallaykuna, ari karqamá chay inca, nobleza, chayman chay hatun umakuna, llaqta runapas karqataqmá. Pero manamiki kay kay europeokuna hina, wak Medio Oriente hina, paykuna hinachu, paykuna qullqillawan rikaw, qullqillawan. Chaqaya qhawarisunchik historia de Abraham, Isaac, Jacob, chay fichakunapi chay qullqillawan, qullqillata utilizaqku rantinakunankupaq. Chaqa Abrahampas primera vez warmichan wañukuptin rantirqa allpata qullqiwanmiki. Y apu apu karqa qullqisapa, uywasapa Abraham, chay historiakunata qhawasunchik. Hayka tiempo puntatataq karqa, antes de Cristo, pues, mil y tantos antes de Cristo, wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay kay América Latina nisqanmantaqa riki hurquyta qallarinku españolkunallañam. Españolkuna chayaramun hinaspami quri qullqinchiktaqa riki qhipikuyta qallarinku riki año 1500 watapi. Entonces, hace 500 años chayllaraq 500 watallaraq riki explotachkanku llapa imanchikkuna, hinaptinmi hinallaraq kachkan riki, mana lliwchataq tukuchkankuraqchu. Puntataqa ninkum riki, chay mana inkakunaqa ancha qhawariqchu chaytaqa, ni runakunaqa astawan llaqta runaqa ni qhawariqpaschu, sino chay adornokunapaq chay quri qullqitaqa riki, qurita principalmente chay intikunata ruranankupaq, chay kanchanakunata ruranankupaq, chayllapaq riki, inkapa chay tesoron riki chayaq kaq, inti nispanku sutinchaqku riki, adornokunalla kakuq riki chay tiempopiqa. Hinaptin llaqta runaqa anki tarispapas qhawariqchu o inkaman aparuq chaynalla riki, hawka mayukunapi kakuq. Españolkuna chayakaykamuspa mayun mayun wayqun wayqun urqun urqun maskachakuyta qallakuykunku riki, chay quri qullqiqa. y kunankama chay explotación riki chay minería wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymi hinallaraq kachkan riki 500 watallaraq riki suwasqanku apasqanku porque manamiki rantispachu aparqaku españolkunapas sino suwakuywanmiki. Y kunankamapas chay empresas mineras suwakuywan apachkanku riki llapa chay quri qullqinchikta con famoso concesión minera nisqanwan riki concesionaykuwanñam chay allpata chay allpapi llapa imapas ñuqapañam nispa dueñakuykunkuña hinaspa apakunku. Suwakuywan chaymi kay programapi riki charinchik como pacha suwas wawqillaykuna pallaykuna. Y wak lawpiqa Europa lawkunapiqa chay qullqi riki chaqay historiakunata qhawarisunchik tiempo de los romanos Cristopa tiemponpi chay qullqisapa runakuna riki apu apu kakurqaku paykuna hasta llaqtakuna dueño riki kakurqaku riki ñuqanchik kay ñuqanchikpiqa mana. Tinmi paykuna chay fichakunapi qullqitaqa maskaspanku kuchun kuchun maskaspanku lliw tukurqarinkuña riki wawqillaykuna pallaykuna tinmiki kunanqa riki suwakunankupaq kay América Latina y África chayna llaqtakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Y tukuy cuentowan riki chay suwakuyllawan paykuna suwakuyllawan apanku hinaspa llaqtankupiñataq apu apu país potencia mundial ninku. Por ejemplo, as rimariypa wawqillaykuna pallaykuna, aunque es no parte noticia internacional, pero hinata comentachaykusunchik nadachata chayman tupachaykuchispanchik. Por ejemplo, Estados Unidos potencia mundial kunan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero imawantaq apu apu. Llapa llaqtakunamanta a través sus empresas multimillonarias chaynintakama suwakuspankumiki chaqay Venezuelatapas riki kunan yaykuyta munachkanku guerrawan hinaspa chay petroleonta kitayta munachkanku riki aw. Tukuy cuentokunawan paykunaq narcokunam son terroristas nispa wawqillaykuna panichallaykuna petroleonta kitayta munachkan imapaq paykuna chay petroleota apaspanku rantikunqaku Venezuelamanta gratis apakunqaku autoridadkunaman llaqtaman dejachaykunqa propinachallata ahí toma tu propina, ahí toma tu regalía, toma tu canon sobre canon, chay dejachaykunqa propinachata hinaspañataq aparuspankuñataq rantikunqaku precio preciopi chaninpi riki wawqillaykuna chaynatan kay mineralninchikkunatapas ruwachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Gratis allpanchikmanta hurqurunku mana huk soltapas pagawanchikchu, claro, chay wakiq paguchankuna es normal pues. Restauranteta kichanki igual tienes tus gastos, manam chaytaqa imaynam tupachinki, pero chaykuna tupaykachinku chaqa inversión tanto qullqita gastachkan, pagachkan empleadonkunaman, mineronkunaman, ayta inversión chay cuentota riki wawqillaykuna pallaykuna riki ama masta qawananchikpaq engaño riki wawqillaykuna pallaykuna chay riki engaño total engaño. Así que kay inversión nisqanpi seguramente más porque ministronkunata uyachkarqani más concesionesta riki ruranqa kay tayta Jeri nos regalakunqa llapa imanchikkunatapas. Chaymi nichkanku riki huk lawkunapipas ñas pasakurun incluso ahí está con famoso guano de isla. Huk wata riki chay punta watata chay guano de islata riki descubrirusqaku riki imaynanpi porque kay costalawpis tarpusqaku riki sumaqllataña kawsay rurukuq hinaptin europeokuna hamuruspan nin imaynataq qamkunapa kawsaynikichikqa qhali qhali ranu ranukuna kaynaña machusukuna llapa kawsay nispa riki qawanku. Hinaspa riki paykunapañataq allpanku mana rurunchu, ruruspapa rurun chusullata papata aparurqaku riki españolkuna chayaramuspa papata aparunku wakpipas tarpunku papankupas chusulla porque yachanchik papaqa mana guanowanqa chusullamiki wawqillaykuna panillaykuna. Hinaptin riki chayaramuspa qawanku imawan tarpusqaku chay namanta riki qipisqaku chay islakunamanta qipisqaku chay guanota chaywan guaniasqaku. Chaymantami ñuqaykupas apasaqku nispa riki apayta qallaykunku chay 1840, 1870 chay watakunapi riki chayqa era republicanapiña chayqa mana chay era colonialpichu riki wawqillaykuna pallaykuna mana colonokunaq ni chayta riki mana compartirqachu riki. Mientras kay Perupiqa chay guano de islawan riki guanokuna este kawsaykuna kay costa lawpi hasta kay Andeskunapapas apamuqku kay Andes lawpipas riki ruruchiqku inkanchikkuna abuelonchikkuna granullataña riki uywapa wanunwan riki urqu lawkunapi papakuna riki qispin chay alpacapa llamapa chay ovejachakunapa wanunwan riki kay valle lawkunam huk lawkunapiñataq como tanto uywa riki kakun chayta wataykarina kaq chay ñuqapi yuyachkani warma kaspa mamay riki wataykariq uywakunata chakran chakran waniamuchun nispa chay wanuchallawan wiñaq sarakuna riki tukuy kawsay riki hatu hatunkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanñamiki manaña ni uywatapas watamunchikñachu chakrakunapi waniananpaq nispa abono químico rantiykam chay talliykarinchik chaywanña tarpuchkanchik riki ya bueno esa es otra historia. ¿Ah? Entonces chaqa chay gobierno Ramón Castilla chay watapi riki chay Europamanta hamurunku riki chay yachay tukuq runakuna nispa rano rano kay Perupi kawsaynikichik verdurapas papapas ima imaynanpitaq ñuqaykupaq chusullataq nispa. Qhawanku qhawanku hinaptin kayna riki yachapakuspanku chay investigación nisqanta ruraspanku guano islatachu tallisqaku kaywanchik rurun a ver tallichik nispa riki yanapakunraq tallinraq hinaspa riki cierto chayqa timpunman hina rano ranokuna wanu wanu riki chay guapuy guapuy riki papakunapas kamutikunapas tukuy kawsay riki costa lawpi chay vallenkunapi rurukun riki ajopi ajopi. Hinaptin riki kaynami kasqa hinaspan riki llaqtanman aparun chay wiraqucha riki huk hinaspan nadanata primero aparun hinaspa wakpi qhawaykach qhaway kaywanmi wak Perupi wan rano rano llapa kawsay nispa. Cierto, cierto, kaqay pruebasunchik kaqay apamuni iskay kimsa qipita nispa riki costal ninchik chaynata kaqay wayqapi aparamuni nispa chaywan cierto tarpurun qhawanku watanpaq ya Perumanta apamusunchik hinaptin chaypi Perú karqa potencia mundial. Justamente chay casopim chay Perú riki potencia mundial qullqisapa kakurqa guano islawan qullqisapa apu apu corrupción chay qullqi tukurun chay guano de isla tukurun pero wakchayayman kutikuykun. Y chaynata nichkanku especialistas kunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Cualquier momento chay quri qullqita qipichkaptinkum tukurunqa hinaptinmi Perú wakchayayman yaykukuykunqa. Manaña kanqañachu chay mineriaman hapipakunanpaq. Chay minería kay Perupiqa mana milenariachu, sino solamente son 500 años. Chay Españakuna chayaramuspallam aparqakuq. Inca tiemponpiqa, si bien es cierto, karqa minería, pero manamiki chay minería de exportación, importación o minería de economía nisqanchuma karqaqa. Chaypiqa minería karqa chayta hurquqku adornopaq riki wakiq mineralkuna servikuq riki chay lanzanku chay barretanku chaykuna ruwanankupaq riki aw. Es minería diferente pues. Llaqtapa desarrollonpaq mana economianpaqchu. Pero Españakuna chayaramuspa chayñam qallaykunqa riki kunan minakunata kichayta quri qullqinchik qhipikuyta suwakuyta riki nichkan cualquier momento tukurunqa mana chayqa yanqa rimaychu wawqillaykuna pallaykuna huklaw llaqtakunapipas ña pasakurunña. Historiata llaqtan llaqtan qhawarisuwanchik llaqtakuna karqa potencia mundial chaypi llapa reyninku o autoridadninku quripa qullqipa hawanpi kakurqaku millonarios multimillonarios tukurun chay mineral chay llaqta kunan kunan actual kay 2025 pi son países subdesarrollados. Mana ni mikunankupaqpas kanchu, pero huk punchaw karqaku potencia mundial, exportación de ciertos minerales. Chayman chaykuyta munanchik, mana kay Perumi rinan kunanqa chay nari narikaw kay China hina Chinata qhawasunchik, Indiata qhawarisunchik, paykuna wakcha runa tercer mundi país tercer mundista kakurqaku, mikunankupaqpas karqachu. Y kunan paykuna son productores wawqillaykuna paykuna chaymanmi kay Perú rinan, ahí está India, India nirqaku Pasaq watakunapi imana país tercer mundista, país más achkalla achka runa ni mikunankupaqpas kanchu nispa niqa kunan India imataqa Chinata qhipanta qatichkan. Nichkanku huk punchaw Chinatapas ganarunqam India. ¿Ah? Imawantaq? ¿Ah? Desarrollo, tecnología, chaywan wawqillaykuna paykuna, pero ñuqanchik kay Perupiqa autoridadninchikkuna chaytachu tanqachkan? Mana. Solo minería, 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 pero manataq rantikunkuchu, mayna allinraq kanman rikaw chay mineralninchikkunata ya, wiraquchakuna, kay Perupi kachkan minería, hamuychik rantiwayku. Qullqinkuwan rantispa apakunmanku rikaw, munasqanku ruwakunankupaq. Chayqa mayna allinraq kanman, qullqi quedakunman rikay Perupi. Kunanqa mal chay empresa minera suwakuypi wawqillakuna, suwakuypi pacha suwasun. Más rimari, manaña chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna, ya nos hemos pasado la hora, son 9:15 de la noche. Ripuchakuni pasachakullaniña. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.